pasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Unayan aya? Ay na wow, di mo ka din nagustuhan di simple a balay ta, Elsa, bakit? Asidag unay ti balay ti kapsat mo kung ti pagnanaedan dananang. No choice mo't nga main, bakit? Hey, jak laki di makaanos. Kasla balod da taon no kastoyla ang reko. Anya nga rin ti maramidan ta, kat awan mo ti bukod ta daga. Dito iti insuro ni Nana nga pagpatakdiran ta iti kalapaw ta. Anya pa yung arod ngay, nalpas matan. Ure agri-react, awanan ti maaramidak. Nasingpot mo't dananang Uray ni Ipag Ines nga asawa ni Manong Carlo. Nasingpot mo't lang dayjay. Wan, nasaya at dakeng ka, ngumsyak ngay. Kas naku nakitain bakit? Nasaya at da. Di ka mananagan, tanalakalaang akasarsarita dagijay. Dala ka ayamat. Naimbagal daw mo man ng Elsa. Kunaklakit din o asino ti bisitak. Sika maggayam jisika. Anyat masapul mo. Awan matkit di manang, kaya't kalaang amakita. Awan ni manong mure ko dito eh. Kas nakunakon, si kati kayat ko ang makasarita manang. Awan matipagsaritaan ta. Kan maysa, bisiak. Kasta ka di? Kas makitamat, na urnong manan ti malabuan. Kaano nga rod anawaya ka manang? Jak pa'y masigurado no kaano. No apay ngayon may payla ang amin dito yung balaya. Para sa inyo, Rico ading kaw. Sobra ti inlutok amasida. Jak kabailan nga ibusan. Nang tidak matlaang kadananang itay. Ay nawa, agyaman ang launay Manang Ines. At damanan tinayima sa pangrabyan mikin ni bakit ko. Ay, awan anyaman na. Agpakadaak matlaangan, tanay rumabein. Agkape ka ba'y Manang? Asidaglaang mo ti balayo. Uray marabyan ka. Intun maminsan tulangan ading kaw. Okay Manang, intun maminsan nga rudan. Agat anad ka man. Asino di kay nasarita, mreko lakay. Ha? Ni Manang Ines. Nang tiditi sida. Ay nawaw. Apay anang tagpayla ang katagluto akmat lang iti pangrabyan ta inton madamdama. Kasya talaga ni Manang Ines. Sipod pa ide. Kat managparabor talaga. Noon aramidam. Mapan kay taen na. Tapno makapagbanding kayo may. Umayak man. Ikaw naman pala yan, Elsa. Agtugaw ka Agyaman akla unay inis. Anya nga minan ti gagaram. Kaya't ko ti makiinis torya kang ka. Ni, adumat gayam ti appliances yo. Ay, wan. Ti daduma, regalo, idi kasarmi ka ni Carlo. Ngam kaaduan ka dagita, ka ginatang may. Naimbag kayo pa'y. Kompleto ti gamit yo. Kastamat ti kayat nila ka ikaw. Mayat ka naw ti kompleto, tapno sa anak amarigatan. Para magmatgayam. Anyat ko na? Ti kunak, responsable matgayam ti asawam. Sobramot nga raw, ti kinaresponsable na no daduma. Manu atawon nga minan ni Manong Carlo ije abroad. 5 atawan nan ijay. Ay nawaw, nabayag matgayaman. Wen abirat, nabayagan. Ay wen gayam, adu ti imported abatsop kan shampoo ditoy. Ikan ka tapno adda usaram. Ay, saanan abirat? Nakababain matkang ka. Si kakit dimot, anya kumangay ti pagbainam kat agabirat tamat. Ay nawa, nangalaam ka na kita asabon, Elsa? Intat ti asawa ti kapsat mo nga OFW. Ni Ipag Ines? Wun, napanak iti ayan na itay. Nakiin-in istorya ak. Nasingpat matgayam dayjay. Ayun No kinasingput lang ti saritaan. Nasingput ni Manang Ines. Sweet pa dayjay.
Iso kay kayat mo ni nanang. Aya, Wan. Agkaalaan da kin nanang. Awan maibagak. Tanalaing amakigayam ni manang Ines. iso na lang ata para magmat. Ah, anyat ko na. Ti kunak, nakitak ti appliances di alakay. Kompleto siya ka. Wan, tamay ti sweldo ng agasawa. Data ngay matlakay. Ha? Kaano mat nga makompleto ti appliances ta. Ay, at dantumot saan pa nga ita siguro? Ay nawaw, ada ka magayaman rekula kay. Ay, kasangsangpot ko lang ita ay. Siya nga sa di mo tinagapaw. Ay akwa, di tala ang lakay. Ijay, kasla nakita ka naggapo iti ayan ni Manang Ines. Ne, saan Awan ti tao iji balayda. Itila ang paraangan dati nagdalanak. Kunak lakid din, no iti ayan da tinaggapaw. Saan? Anya nga ito bulsam. Ay nawaw, nakita na pala ang mat. Apay di ka makasumbat. Awan da ito'y lakay. Siya kakit di mat. Agdiretso akon iti silita. Hello, Carlo, asawa ko. Kumusta ka dita Pinas, Ines? Bakit? Ay, nasaya at madlakay. Ay, oo pala. Naibaga ka din ni Nanay Ken ka, ang nagpatakder da ading Rico ka ni Abirat Ilsa iti kalapaw da iti asidag tayaw. Wait, hindi pa napalabas sa bulan. Kumusta mo titrato taken ka? Nasaya at mat. Kinapudno na, umay ni Abirat Ilsa dito'y balay. Hindi mayat. At dati ka sa salita. Oo nga rod, nabayag matan asaan nga imay ni Jessica dito'y balay. Busy mat iti trabaho na. Kagangay na at ang dami ti trabaho yo. Ninanang ngay, magpapandita balay. Wan, no daddumakit umay makibuybuya iti TV dito'y balay. Iso kay kayat na ka ninanang, tanasaya ka king kuana. Nasaya atak tanasaya at mo't ni nanay kanyak, agraman ni Jessica akabsat mo. Una nang, isumat lang timbaga ni Manong Carlo iti imawag. Nay, aguray ka. Ninsamot manang mo el sa jay adda iti ayan ni manang mo Ines, Jessica anak ko. Ayun, anya nga itar aramidan ni ipag Elsa ijay, kat adda trabaho ni Manang Ines. Ay nawaw, ni, anya nga ijay. Electric fan samot da jay pinagkat na. Buludin na siguro Nagpakada nga takin ni Manang Ines. Saan ba't siguro amapan iti ayan da manang mo Ines, no saan nagpakada? Mayat mo't gayam ti electric fan ni Abirat Inis. Ay nawaw. Nagkapunlit nga electric fan, Elsa. Ne, adya ka magayam di tari kulakay. Agtugaw ka. Naimbag lang ang tada na bulot ko nga electric fan. Nagbara ti panawon ita. Aguray ka. Dayton sa electric fan ni Manang Ines. Iso nga agpaiso. Binulot ko pala ang tawan matitao ije balayda. Awan mangusar. Ay, unay kan, bakit? Nagpakada ka kumamot, Ang mga numaamuan na tinaramid mo, at da maibagana. Kumpurmi, ti mapanwal alain, iti saan mumut abalay. Buludon tala ang mat. Maisubalin tumat laang. Di damat ngamin in kandado ti balayda. Tanong maminsan, kat ijay ti pakibuybuyan ni nanang. Di ka madanagan. Isublik matlaang ti electric fan na. Saan nga rod no maperdi da ita? Ado ti kwarta dagita. OFW matikabsat mo nga asawa na. Kabailan dati gumatang iti ado nga electric fan no kayat da. Ay, una yan. Prutas para ken ka, Ines. Maraming salamat, nanay. Inikkan nyo kadimat ni Abirat Ilsa. Wen, inikak itay. Ay, nasaya at mat ano kasta, tapno wala silang masabi. Ang mga panunutan na nga at dati paborito yung amanugang. Ay nawaw, sa anak akasta a klase ti tao balasan ko. Para kanyak agpapada dagiti manukang ko. Awan idad dadumak. Ay gayam, nakita mi nga imay dito'y balayo itay. Binagkat na nga rod ti electric fan ko, nanay. Isumot lang, ti mangalala iti abasto dito'y balay no kasta nga awana. Ay nawaw, kunak man no nagpakaadakan ka. Ay hindi, nanay. Basta binagkat na latamot tan. Saan ang makapaglibak kanyak ta nakitak iti CCTV?
Saan lang anam na minsan nga inaramid na tikas jay nanay? Maasarak man iti asawa ti kabsat mo, Carlo, lakay? He? Abay mo't bakit? May nakit din binagkat ti electric fan dito'y balay, idi awan ti tao. Siya? Isumot lang ti mga ala, iti kumkomporme dito'y balay no awan ti tao. Hanya? Di mo inkandado ti balaya? Hindi tanudad duma kat dito'y balay nga agbuyan ni nanay. Mali Joseph, kunak man na saya ni pag-ilsakin ka. Jack amo alakay? Sa bali mat gayam ti ugali na? Ringwaran ti pudno nga ugali na? Tamakita no isubli na dahi nga electric fan. Tiltila mo tan ti taktakawon na. Bagbaga man di asawa, Rico, anak ko. Ay nawa, kontrolan nyo tingiwat yun nanang. Ada ni Elsa iti silid may. Nakababaeng, tinaramid na. Iti anya agapaw, anapan na binagkat ti electric fan damanang mo ines. Binagbaga akon. Apay nga raw, adi na pailang isoblay no binagbagaam. Jakman kaya ti kasta nga ugali ti manugang. Arig nan nagtakaw. Saan lang ati electric fan ti innala na ichay? Bayan nyo nanang. Kasaritak tumarin kasawa. Rumbang lang. Narigat no mairwam iti kasta nga aramid na. Kung kumporme mo't ti mapan na alalaan iti saan na mo't abalay. Kunak lakit din nung naturog ka, Elsa. Ay nawaw, kasi ano ko maama katurog na tao no kastoy lang. Anda ka di parikot mo? Anya ti may imbaga ni nanang muking kaitay. May papa ni ti electric fan. Ti electric pan binulod ko. Well, magbagaan ka no tapno di ka mairwam. Anya ti panagkita ni nanang mo kanya aya. Agtatakaw, maisublito dayta, makauray dala ang San akas tabakit? Dinalaan kayat nga aga-apa tayo. Iso akayat na abagbagaan ka. Sikan tumot nga rin. Di mo amo ti limitasyon mo. Kukuha mo dayta electric fan mo inis. Bakit ngay na nga to ang busis mo? Una, ta ibabain nakmatan iti katugangan ta. Ano? Ay, anong ibabain mo't nga ibagbagam? Amo ka, nagistorya ka kinanang iso anapan ijibalay. Ay, pangasim Saan ka dadadaulan iti katugangan ta? Nalawag mat, te kayat mo kat si Katibidya. Ay, di ka agsaw akas taa? Nga men, saan lang at electric fan ti may mo inala dito'y balay? Agraman sabon kan kumkumpormi dita? Nagululi makaklaang abirat. Nakaimimot ka, no agsasao ka kat kasla kwartam tiin gatang mo kadagita. Anya di ibagbaga ni nanang? Ada kanuma di yun nagkinaawatan kan ipag Elsa manang Ines. Ay, oo. Agpayso day ta ipag. Anyat inaramid na ay ha. Tiltila mat ngamin ti umay na alalaan dito'y balay no kasta nga awan ti tao. Anya? Saan ko nga inkandado ti balay? Tanudad duma, umay makibuybuyan ni nanay. Jack amaw nga umay matgayam ni Abirat Ilsa dito'y balay tunggal awanak. O di ikandadom laangan ti balay yun no pumanaw ka manang. Wanan kapilitan? Anusan pay laang ani nanay ti TV iji balayaw? Un manang, may mayat no ikandadong tapno maliklikan ti saan a pagkikinaawatan. Umayak man, Rico, anak ko. Awan ni Rico dito'y balay. Mabalin nyo ti pumanaw no awan ti buwa gayo. Likliklikan na ka di, Elsa. Kundi da magkaypay lang. Amo ka, saan asyak ti paborito yu ang manugang. Ay nawaw, paborito ang manugang. Isumat, dahi dya nga inis ti paborito yu. Gaputa ada ti mayat at trabaho na. Saan apudno dayta, balasang ko. Awan ti paborito ang manugang. Agpapada kayo laeng anapatag kanya. No inuulbud matlaang ti ibagbagayo, pumanaw kayon. Ti kanyak laeng kat adda humabain tayo iti tunggal maysa. Pumanaw kayon, no awan ti nasayat nga ibagayo, kunakmanan. Anya nga tano pumanaw talaangan iti daytoy a lugar ko. Ay nawa, sa di no kumangay ti dagduma apapananta. Kadito'y mo ti balay ta. Agabang taa. Isong aro na nagpatakder tayo ti kalapaw. Tapno di ta magastusan iti abang. Saan kumat ngamin akaalaan ti pamilyam. Uray ti kabsat mo ababae kan asawa ni manong mo. Maminaando ka di nga ibagakin ka na saya at dagijay.
Kasjay tinasaya at nga ipanpanakal mo. Ay na, sakbay nga agreklamo ka ba kay? Agsarming ka nga umuna. Ang mga nuriri ka ariri, kat si kagayam ti anti pariko. Nang yugak iti puto, abirat. Ha? Merienda ta ah. Di off mo kanumat ita. Ay wan abirat. Day off ko nga rod ita. Di mabalen, ti makiinistorya kang ka. Ay wan abirat. Okay laang mat. Agyaman akla unay ah. Aywan gayam. Pasensya kan kadagitiin sawsawang ko. Kandakas nga inararamid ko idi kalabas. Siyak ti ayan ti parekot. Nasaya at mat ta naka-Ameris kan abirat. Una tabasol ko mat. Kan kayat ko kumati agpatulong kang kano kilaang ah. Anya ti maitulong ko king ka abirat. Anya ti aramidak tapno agbalin kami mat aklos iti katugangan ta. Nakitak ngamin aklos kayo kininanang. Ah, day talang gayam. Agsingsingpet ka laang abirat Ilsa. Di ka agar-aramid iti kalukwan. Nukas ta ti aramidem. Sigurado ang maayatan ni nanay kin ka. Manang Ines! Ni, adda ka matgayam dito ay Manang Elsa. Agtugaw ka ta agmerienda tayo, Jessica. Wow! Mayat ti banding yun ah. Isu nga rod nga agtugaw ka ta agsasarita tayo. At damat gayam ni Elsa ditaw eh. At dananang, itay pa'y agsapa ah. Nasaya at kayaon. Oo nanay, nasaya at kami mutan. Ala, agsubli at nga rod ijay balay, tamangalaak iti sidaan tayo. Hindi na nanay, agluto ak inton madamdama. Adupay mo ti karne iti ref. Ala nga rod, tulungan kan nga gluto balasang ka. Nasaysaya at manen nanay, nabibiit ang makaluto tayo no tulungan da. Wan man, dito'y kami mutin amangan kan Jessica, tapno makapagbabanding tayo man mat. Ay, nawaw! Am-am mo man kan saan jay tao, at dalata kumapanagbain mo. Nang runa pa'y no kagawaan matan ti pagsasaritaan. Saan adakas ti bumulod ngam nasaysaya at kumano ipakadam iti nasaya at iti tao nga akin kukwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan, tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Naimbaglangan tanaranaan ka dito'y paradaan kasinsin Marcela. Nay, si kamagayam day ta kasinsin Cecil. Ada ibagam, Agpapaskan kami inton Sabado. Umay kayon to ah. ijay. Ay nawaw, ijay balay ah. Anya ti partyan nyo ngay kasinsin. Baboy kasinsin. Mano ababoy tapno amok no umayak. Talo laang, dadakkel na ijay. Ay nawaw, umayak a kasinsin. Tapno malanitan man mo't ti bibig. Wen akasinsin, ibagam to laang akin ni Auntie Usyang. Wow, no awan ti lakad da. Umay kamin to. Day talaang ti ibaga kasinsin. Sige, agpakada akon tani. Agrubwatan ti paglugana. Naranaak ni kasinsin Cecil dita paradaan itay nanang. Agpapaskanda kano. Kanaw, Inton Sabado kanumot. apay nga agpapaskanda. Day tatijak na sa lunsod nanang. Nga mapantayon to ah.
Basta agpartida iti babaw eh. Ay nawaw, dinamag mo kumaan o apay nga agpapaskanda anak kau. Sinaludsod ko laang numano ababoy ti partyenda. Na, dayta ti pagalistuam. Numano alawas meten asaan tay ang nagsidsida iti karni nanang. Mala sa nabalay, saludsudok to ni Uncle mo tito numaranaak. Nasaysaya at pay nanang. Kumpleton ti Diyos kan paper plate, tatang. Nasaya at mat. Tapno nakasagana para inton Sabado. Wan, tatang. Awan kaya, nakasaritam ka din ni kasinsin mo, Marcela. Naibagam ka di kang kuha nang agpapaskan tayo. Wan, tatang. Naranaak ijay paradaan idi may isang aldaw. Anyat ko na nangay. Makaumay da. Wan, tatang. Mayat ti isem na idi imbagak at talo ababoy ti parjen tayo. Usto ah. Tapno makapasyar damat dito'y balay. Wan nga ron, tatang. May mayat kumapay ano umay ni Auntie Osyang. Wan garon. Nabayag adyak nakasarita ti kapsat ko. Ay sa nabali ah. Tasan mo't uning adayo ti ayanda. Ado siguro ti pakakumikuman na, tatang. Iso adi na masangot ti mang sarungkar kada kayo. Na, sa dino ti papanam si Karuday. Anda na patagalakad ko ita Marcela bakay. Apay ka day. Ay nawaw, saan ka di nga imbagakkan ka nga agpapaskanda kasinsinsisil ita? Napatag nga rod mo tilakad ko bakay. Sayang mo dayjay. Sapay talo at dadakkel ababoy ti partyenda. Di mo kayat ang malanitan tabibig mo aya. Awan nga rod oras ko. Mapan kayo ka na lang ah. Sigurado ka? Talaga adi ka mapan? Final daytan? Awanan pagbaliwan na? Uy, mangisupot kailangan ni ti karne. Tapno marama na amot ah. Sige, mga laak nga rod iti supot. Wan, di bali at kasinsin mo matagpapaska. Wan mo kidi nalakalaan ti agdawat. Mala, mapana ko. Naynayunam ti isupot mo ah. Wan lakay, mga laak iti dakkel asupot tapno sigurado. Si Kangay nanang, makipasken ka kadiwin now. Ay katwa na anak ko, mapanak. Apay ka day. Ay nawaw, mapan kayo magayam. Kaapay adi kay pala nakasagana ngay. Daytoyen ti badok amapan. Agrubwatan tanay alas 9 magayaman. Ay nawaw, agpalas kayo man nanang. Nakarugrugit tabado yaw. Kasuksukat ko laang matiti kalma na nako. Agpalas kayo kunak. Kasano no adati kasinsin tayo ang makipaskan. Anyan tula ang ti ibagada no makita da akas ta ti kawasyaw. Awan mo't makitak ama di iti kawaskaw. Ay pangasi yun nanang. Ang mga no makita da kayo ijay kat panunutan da abaybayan kayaw. Da kami ti maibabain ano kastalaan. Pasensya kan kasinsinsisil. Medyo nala daw kami nga imay. Ay nawaw, okay lang ang kasinsing. Adda ka di pa'y maramid kasinseng. Awanin kasinsin, nalpas itayon. Naimbag ata na sa padagiti daddo maakakasinsin ta. Isuda ti timulong. Mauray nga rudan at ipanangan no kasta kasinsin. Una, urayan tayo ta saan pa'y analuto ti karne. Kunaklakit din no adda maaramid ta tumulungak. Awan mo gaya man. Awanin kasinsin. Mala, panawan ka pa'y ata asikasuk dagiti daddo maabisita kasinsin. Wan sige kasinsin. Agtugaw ka pa'y ladita. Ituloy tanto ti agsarita kalpasan ti panangan tayo. Naimbag ko nam at awanan ti maaramid. Perfect timing. Day talaangan makan ti mauray. Ay nawaw, apay ngay. Ti anya nanang. Dayta mo lang tugtugaw ter aramido manak ko. Di mo sinaludsol iti kasinsin mo no adda pa'y maaramay. Sinaludsod ko mo itay. Kahit Nalpas kanumutan. Urayan tay laangan ang maluto ti makan. naladaw tangamin nga imay. Mayat ki di at awanan ti maaramid nanang. Day talaangan mangan ti maaramid. Wan angam nakababain mo't iti kasinsin mo. Agtugaw kay ki din nanang. Nagadupay lang nga ibagbagayo dita. Naimbag ta nakaumay kayo o siyang ading ko. Ay wan tawan mo't aramiden mi itangal daw manaw. Anya mo ti pakakumikumam iti ngay. Agar aramid ak iti pigadan manaw.
Isumot ti source of income mo. Una, isula ang mga minti ka ba ilak nga aramidon. Aya, nasaysayatan ti kasta ng tawa natin ko. Wan ba't kit di Ni Manang Delia, busy ka numot nga agdadait. kabailan na pa'y gayam. Word, kurtina ka numot ti dadaitan na. Diyak pa'y nakasarita ka ni Manang. Aday ti sila di Cecil. Madama nga agin ina na. Nabanlog ka no iti biyahe. Ay kasarita tuman mo. Mapan mo kita na. Ang mga no nakariingan da jay. Iti sigod ka di asilid ni Cecil. Word, agdiretso ka lang jay. No kahit mo ang makasarita ti kapsat ta. Ada ko maibagak kang kakasinsen. Anya day ta kasinsing. Mangisupot ka man iti karne. At to'y ti supot. Ay nawaw. Saan ngamin ang makaumay nila kay ko, ta ada ti lakad na. Madi kasinsing. Alan tapno ada ti maramanan na. Uray day takar nila naimbag lang apang ramanan na. Uray saanan ta pansit. At to'y ti supot kasinsen. Isut kargaam. Saan amabalin amang isupot ka kasinsin? At idug pa'y tipila Anya? Amangan numang isupot ka kat agkurang mo tinaisagana amakan. Ununaan mi pa'y adagi ti bisita. No addan to sopra, sakan to mang isupot kasinsin. Di mi ekspektaran nga ado ti bisita nga umay. Ay nawaw. Basit laang mati daw-dawata. Unangam no adda makakita nga ikan ka. Amangan no kastamot ti aramidan ti dadduma. Amangan no mangisupot damot kat saan pa'y anawarasan dagi ti dadduma bisita. Una yan kasinsen. Para karnilaang imot mo mat. Naa, sapay lang kumaata. Di ka nagsaaw. Makapaawan ganas ka mat. Agawid tayo nanang. Rugyak pa'y laang timangan. Kan maisisan kumapay adagiti kaldero inton madamdama. Agbati kayo nga raod. Ay nawaw, apay akas lang dardaras ka mo. Makapaasar nanang. Anya man ang tinakaasaram. Ay, Nakaimimot day ta asisil. Para karnilaang. anya ngay nga rod day tayong supot mo akarna. Bagik day to'y nanang. At damo gayam na itad amakan ka. Kasano kumaan nagbalin nga imot ti kasinsin mo. Wan ata idi nagdawatak iti parakin ni Rude. Di nakidin kayat. Priority kanu dagiti bisita. Ay katun aduma nga minti bisita da. Kan numakita dagiti daduma nang isupot ka. Amangan numang isupot damot. Narigat no agkurang ti makanan akaw. Imot ki di day ta asisil Umuna akon nga agawid nanang. Makapaawan ganas damot. Nangan kayo ka din, Auntie Osyang. Wan, nalpasan ka anakan. Ni kasinsin Marcela ngay, Ante. Muna ang agawid dun ka anakan. Agdardaras mo't nga agawid itay. Ay nawaw, apay ka no. Ay, jakman amoy tiday di atao. Gimuran samot. Gimuran samot, idi saan ko pinagustuhan, Ante. Day takarni ti makagapo. Kunak tumat. Di na naawatan ti imbagakin kwa na, Ante. Ay, wan nga rod ka anakan. Ngam di mulatan ikaskaso. Taisumot ti ayan ti bidto. Nagawid ang dagiti bisita, tatang. Makainanamo ilaan ang datao. Agtugaw ka mampay. Taday ba king kasisil? Ay nawang. Anya day tatang? Anya ti di yung nagkinawatan iti kasinsin mo aya. Ha? Ni kasinsin mo Marcela. Apay ni kasinsin Marcela, tatang. Kasla makaungat idi nakita kang agsarsarita kayo. Hindi kwan, nagdardaras mo ta nagawid. Dayje ka di. Wait, Ay natatang, gimura lang ang dayje kanya. anyat gimura naman. Karni ti makagapu, tatang. Diyak laintad ti karni adaw-dawatin na. Gimura ki din. Apay ngamin adi mo inikan. Taado nga ro ti bisita. No ikak ni kasinsin Marcela, makita dagiti daduma. Amangan no ibagadamat amang isupot da. O di awanan ipakantayo kadagiti bisita. Sabagay, adamat puntom anak ko. Danda ni agkurang tupay. Di nakarkaron no inted ko ti daw-dawatin na. Ayan nga tinyawid mo akarni, Marcela.
Awan ti Karnila kay. Ay nawa, apeng nga awan. Kunak man no talo ababot ti pinartida kasinsin mo. Impadas ko ang nagdawat kang kuana, di na kayat ti mangted. Apay ka no? Adu ka nung arot ti bisita, isuda ka no ti priority. Nakaimot mo dito kasinsin mo. Ay, grabe ah. Uray lang na pa ba inanak itinsawang na. Di pala mapangles da kita karne. Isupay ah. Isumo lang nga imot na. Di pa halilatan Kas tamad gamit ti ugali na rito kasinsin mo. Nakaimot. No kinaimot ti saritaan, sigurado nga iso ti tapwan. Saan ang nasaya at tikas diyeng impakitam idi kalman, Marcela, anak ko. Dayta ti Jack kayat kada kayo nanang. Siyak manan ti nakita yo. Siyak manan ti kamaliit imatang yo. Ay nawaw. Wen tadi mo mat maawatan ti imbaga ti kasinsin mo. Ay nanang. Nuda kayo lang tinakangag iti imbaga na kanyak. Amangan no na insulto kayo mo. Para karnilaeng. Kan maysa, adamot punto ti kasinsin mo. Pasken tinapananta anak ko. Ado ti bisita. Talaga a priority dagiti bisita da. Nakababain met ano adda bisita saan amangan. Usto nanang. Di yu pagbasuraan ti lapayag ko. Ay naapo aya. Di mo man kanunungan ti kamaling aramid ti kaanakam nanang. Isupay lang ngamin ti kampiyan yo. Bakit? Nasabat ko ni Cecil dita dalin tay. Kat anya ti inaramid mo. Kinusilapakit din Ay na, mayat day talakay. Mayat day tangay naramid mo. Uray siyak, impus kumot iti Facebook tinapasama. Anya nga iti imbaga dagiti Facebook friends mo. Siyempre, siyak ti kinampian da. Adu pa'y ti nag-comment a kinaimot kanu ti kasdi nga inaramid na. Makikitam dayta. Nalawag no sino tinagkamali. Imot to ngamin. Deserve na ti mapabainan. Ay, makapaasar da kita akaruba. Syakit din ti katawaan da. Wen nakita dati impose mo maipapan iti kasinsin mo. Pudno matiimpus ko ah. Ay na, para karnilaeng. Ay nawaw, talaga mat nga imot ti kaanakam. Di mo ilibak nanang. Jak amo no apay nga isupay lang ti kampiyan dagita akaruba. Bagi mo laang timbabain mo iti kasya ngay naramid mo anak ko. Kundi pus ka gamain. Kayat mo ti mangala iti simpatya iti Facebook. Iso nga impos mo. Ngamanya ngay tinapasamak. Si kamutan ti katawaan da. Ah, Ay, imbabam ti mismo abagbagay manak ko. No siyak ti sika, idilit mo day di apus mo. ay saan nanang? Di mo urayan amaamuan ti intero a barangay ti inaramid mo. Tasi ka mo ngamin ti akim basol. No saan ka kumangamin anagpos iti kumkumpurme o di mayat ko ma. Alawunan, idilit kon. Rumbang laeng, di mo urayan a maibabain ka iti intero a barangay. Tani, uray siya, mairamraman akbutang. Oh, naawatam ka di ti imbaga. Di kay agungat ah, idilit ko nga rudon. Sa anak nga agong unget anak ko, ibagbagak laeng ti pudno, amadi tinaramid mo. Ay nawaw! Sakbay nga agsao ka iti dakas kontra iti padam a tao, siguraduam anadalus ka. Di ka agaramid iti linuloko, ta mga no isunto ti pakaibabainam intundumtang ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan.
dito'y drama tayo. Ay, nawaw! At the good news ko kan ka, Gilbert lakay. Anya na ito bakit? Nalpasan, fully paid matlaang ang tiref tayo ang naggapoy ti home credit. No kasta, mabalinan ang mga irwar iti sa bali man nga appliances. Wan, flat screen at TV kumamot din alakay. At damot washing machine tayo. Ay, wala. Mabalinda ita, tapno da pagbuyaan ni nanang, no kasta nga umayag pasyar. Mahilig day diyang agbuya kay. Wana, pagbuyaan tayo mo lang, no kwa. Kano nga ro da mga irwar ka bakit? Ti home credit mo manin at ti maaramat. Amo mat, alanganin ang ma-approvean no siya ti ag-apply. Winlat ta bakit? Good payer, tamay. Sigurado ang mangi-release damanen. Takas na kunam, good payer tamat. Mapanak labit iti ayan ni Marinanse, tatang. Apay, Jay. Anya taramida mi tayo tigayim mau. Isublik lang ti binulod ko agamit na. Ay, dumakas ka tuman nga ro di testaw. Ada ipagatang yo? Kumatang kay ti karneng. Taisot pangaldawan ta. Day talaang, tatang. Weng. Ato ti kwata. Gatang mo ta. Ay nawaw, kurang day to'y tatang. Numano ti umanayan na. Iso ti katagim. O sige, Kita ma. Tama nga numarabyan ka man ni Jay. Kit pangaldawan ta ti karneng nga impagatang kaw. ni tatang mo't, agawid ak matladagos. Isubli kong dagiti binulot ko kang Marinanse. Ayun, binulod mo gayam. Idi payla na minsan nga aldaw asap sa pulak dayta. Si kamot tinang ipabulod, Maray. Wan ngam nalipatak mo nga impabulod ko gayam kan ka. Ay nawaw, sign of aging samot tanday tamaray. Wan nga rod mare, narigat mo amay libak. Aguray ka. Review day jay, Maray. Review ti makitkitak. Na, iyawid mi ka di dito'y balay no saan mi mat ako kwa mare. Manuti kasta aref, Maray. Nanginan samag. Ayun mare, nangin talaga. Ngam nag-apply nila kay ko iti home credit, iso nga ininot a binayadan mi dayta. Naimbag pa'y nila kay mo. Maka-apply iti home credit. Un mare, na-approvean mo tadagos. Mayat nga agpayso no adda ti ref. Ayun amare, adda pang ikargaan iti karni kanda dumapay. Ne, apay day chay, nalipatak mo tal. Umay katag kape tamare, adda na bati a sandwich, irwar ko taramanam. At dapat mo't nabati apansit ti talamisan, anak ko. Sa bali mo't ti angot na tatang. Kasan mo sa balay? Nabang lusin ah. Ay nawaw. Sayang mo't dayta. Napudo nga min ti panawon. No adda ti ref, saan kumaamabangles adagos ti makan. Nanginan sa amit ti rif ita. Damagak tumanggayam ni Marinanse. Amangan numabalin nga usarak ti home credit nila kay na. Ay, uray saan ay anak ko. Isupay kit di dayta abayadam. Ipadas laang atatang. Awang mo dakas na no ipadas tayo. Da Marinansin tupay. Nakagatang da iti ref da. Win ata na talaga na trabaho nila kay na. Isuda laang ayat ti kabaalan na agumatang iti kasjay aref. Di ka man nagbaling agraraman anak ko. Nonya tadda, iso ti anusan. Ada ko maibagak kang Marinanse. Anya day tamare. Ngam kasla mabainak, Mare. Ay nawaw, anya nga min day taya. Kastoy ngamin, Mare. Planok ti mangirwar iti ref. Isu na lang at alanganan ang ma-approvean ti home credit ko. Kat anya kumangay ita mare. Amangan no mabalin nga aramatak pay laang ti home credit yu, Mare. Anya? Talaga ngamin akasapulan mi, Mare. Di ka madanagan, taagbayad akmot. Alamot din, Mare. Maasyan kakadimot kanyak. Awan pagdanagam, taagbayad akmot laang. O sige, ngam siguradum lang agbayad ka Anyag ko nang maibagam nan si bakit? Aramatin ka no tigayom ko ti home credit mo lakay. Anya? Mangirwar ka numot iti ref. Narigat sa amat ti kasta bakit? Ingkari namot kit ding agbayad. Una, ngum kasanulaang no dumteng ti aldaw asaan ang makabayan. Di siyak to ti kamaton dagiti taga home credit. Bareng good payer alakay.
Itapay lang kat siya kung ti madanagan bakit. No, apay nga manukot ka ngamin. Nagwan akong lakay. Nakababain mat no ibabawi. Ang mga noan niya pa'y ti maibaga ti gayem ko. Ngala, ipausar mo ti home credit ko. Anya nga nagsaritaan nyo mo te. Ngam siguradum lang, agbayad day ta agayem mo. Bakit? Ay nawaw, naggapuan da ito yung aref, bitchay. Inutang ko, tatang. Hindi ah. Di mo't imbaga king ka nga uray di kan umutang. Isumat lang nga usaran tayo, tatang. Sa pa'y dakil ti ref ginatang mau. Ay nawaw, relax kay lang ka di, tatang. Mabayadak to day ta. Da kayo ki di mo. Unay kan, narigat ti kastanak ko. Ni tatang mag. Tapno ada matirif tayo ah. No ada umay abisita, di ada makita da aref tayo. Agbilib dan to kanyak no makita da adak kaltirif tayo dito'y balay. Kinagraraman ti kastanak ko. Oray no ah. Nala, makamuka man langay. Agkalma kay lang ngamin ah. Apay ama stress kayo ka rifla ang data. Di kay pay agyaman ta ada mausar dito'y balay. Ngayon na nga masakit mo ti ulo ta utang tinagapuan na. Agtugaw kay kidita mangirwarak iti Diyos yo. Ah. Adu ti ayos tayo. Saanan ang masapul agumatang di tatirsina. Bayadak ti utang ko ken ka, Mari Bitchay. Ay, agyaman naklaunay Marimina. Adam langan ibayad ko iti utang ko iti home credit. Ay nawaw, home credit ko nam. Wan, imutang itirif iti home credit Maray. Naimbag at ada home credit nila kay ni Marinanse. Iso anaki usarak paylaang. Ay unay kan, Mare. Saan mo pa'y anabayadan ti utang mo iti linding? Ita, imutang ka manan iti home credit. Ay awan mon, Mare. Naiwaras mo ti utang mo. Shh! Tangiwat mo ka di Mari. Amok nga ado ti utang ko. Ngam di mo kumamat ipukkaw ah. Ada ni tatang dito'y balay ang mga numangag na. No kasta, saan nga amo ni Tata Tasyo dagiti utang mo iti linding? Jakon imbaga ata ado ti sauna dayjay numaamuan na. Anya? Sigurado nga inaldaw manen nga isut ibagbaga na. Sapay allergic dayjay iti utang. Ay na, nagturad kan, Mare. No siyak, mabuti nga kon nga umutang iti linding kas kadaan niya pa'y di ta pagutangan. No mabayadak ti utang kukin ka, talaga nga isardeng kon. Awan lat amok di ta Mari. Drawing to maranday ta. Ay nawaw, seryoso akon, Mare. Si kala ang tinakautangak, ngam grabe magti-stress ko. Diyak pa'y makaturog no daduma. Kasano laangan ngay ken ka nagsasangati utang na. Naimbag abigat mo, Marinansay. Kasnamat kan ka, Mari Betchay. Ayan nga iti hulog mo iti home credit, Mare. Ay nawaw, relax ka lang, Mare. Ada dito'y bulsak. Ay na, kunaklakit din no nalipata mon, Mare. Isungarod nga imayak ta umay ko ito. Kasapulan nga itid mo, taawan mo't i-back up ko, Mare. Amok day ta, Mare. Bayad ko, Mare. Si Kanti makaamo amang tid iti bayad ko, wan. Wun, Mare. Manu ahulog pa iti saan analpas, Mare. Mabit lang takita at tilista at. Nabayadak mo siguro ti kagudwan niya, Mare. Wun, Mare. Mano ahulog laangan kat malpasan. Okay, Mare. Si Kapay lang ti makaamo iti bayad ko, ah. Nakaon. Ato yung timpagatang mo tinapay, Nancy. Agyaman naklakay. Ayun gaya, nasabat ko tigayim mo di tadalan ni tay. Asino agayim ko? Ni Mina, wano ni Betchay. Ni Bitchay, kumusta ti bayad na iti home credit? At dainyag na itay lakay. Nasaya at no consistent ti pa nagbayad na. Kapilitan tas si kamot ti madadaal no di nabayadan ti utang na. Ay, nakunampay bakit? Narigat no reputasyon ti madadahil. Saan tanto ang makautang no kwa? Di ka madanagan, takanayon kumala apalagi pantigayim ko. Sabay ko ma, takas taaging ka mabayadan na amin, bakit? Ay nawaw, yung naklakit din, yung nakitang dan ka kinsasa, bitchay anak ka. Saan, tatang? Api ngay. Ning, apay alaw nagtisin na ay mo. At ka di parikaw. Ha, ning. Ang daw mo awag. Sino ta umawawag?
Itay pa yung mangmangag ko nga gununit sa cellphone mo. Dagiti nakautangak tatang. Hindi. Dagiti tagalinding. Ay unay kan. Imutang kay tilindeng. Wan tatang. Day tatibagbakin ka. Utang ka nga utang. Nyangay ita. Anya ti umay mo ibaga, maribitchay. Agsingira kun mare. Ay nawaw, kat numantli mo ti saritaan ta, mare. Kasapulak ngamin tapagbayad ko itilinding mare. Agsasarunuda matan nga agsingir. Nagadumot ngamin ti utang mo, mare. Nangus-usaram ngamin, aya. Pangaasem, ta i-advance mo kumatidad duma abayad mo. Ay unay kan, mare. No apay mat ngamin, a pinaggigiddan mo, dagiti utang mo. Jak impagarup ang mapasamak ti kastoy mare. Talaga agipitak ita, isu a pangaasim, tagbayad ka kuma in advance. Mala, mang tudak iti 2,000 laang, mare. Okay laang mare, tapno ada pagbayad ko. Jeda duma, bayadam inton sumaruno alawas. Talaga ngamin akasapulak ita. Sige, mare. No adda ti mapaglakwak, itad ko adagos kin ka. Inggatang ko ngamin iti wagwag ti kwarta nga inutang ko kin ka, mare. Naimbagkan ka at negosyo tinangusaram mare. Saan akas kanyak? Ay, Sakbay ngamin nga umutang ka, siguraduam akabaalam abayadan tapno maliklikan ti parikot, mare. Asino di imawag, Gilbert? Dagiti taga-home credit bakit? Anya? Agsingsingir dan. Ay, daytan. Sapay in-block nak ni Maribet chay iti Facebook. Ha? Apa yung in-block na kakisaan pa nakabayad? Tsak man ang mulakay. Awanan. Nagaramid ka iti pagparikutan ta bakit? Nagtalo kaklaang mat ijay tao lakay. Mapan ka man ni Jibalayda. Agsingir ka. Tanagan ko ti mapirde no di na mabayadan di utang na. Wan lakay. Mapanak itamot laang. Maribet chay! Mare! Yoko! Ano ti masapon mo lang, Chay? Naimbag nga aldaw yo, tatatasyo. Adda ni Maribet chay? Rimwarmat malain. Agsingira ko matata. Di na pa'y ngamin na i-fully paid ti ref nga inutang na iti home credit, tata. Yawadan. Nailumlum gaya man iti utang day tataw. Agraraman tumit ngamin. Tulungan na ko matata. Naganmat nila kay ko ti madadaal no saan nga agbayad ni Maribet chay. Sapay awag na nga awag. Amuna ka din nga umay ka dito'y balay ita. Saan tata? Diyak ma-message ta in-block nak mo dun. Ay, pauna yun, tikas tangar aramidan di dya tao. Mabayadan tamot lang ang ti utang ni Maribet chay iti home credit mo lakay. Naimbag man ta nagbayad kin ka. Ni Marimina tinangtad iti kwarta kanya. Anya? Nasabat ko ni Marimina di tadalan itay. Kat napagsaritaan mi ti utang ni Maribet chay. Idinasyan kanyak. Siya kung tinangtadan na iti bayad ko mati utang na iti kumarimi. Ada utang ni Marimina kin Betchay? Adda na kay. Ngam siyak tinangtadan ni Marimina. Kurang lang iti 500. Naimbag ko nama, taadda gayam utang ni Mina kankwana. Ay, agyaman kami, Diyos ko. Kunaklakit din umadadailan ti reputasyon ko. Enton sumaruno, di mo ngamin ipapausar iti sabali ti home credit ko, bakit? Wala kay, saanan? Isupay ket di apagsakitan ti ulo. ay nangay ti bayad mo, Mina. Nalpason, mare. Ay nawaw, di ka man dita. Awan pulos ti inyaw awat mo kanyak Ni Mari Nancy tinang tudak, mare. Anya? Isu ti pagbayad na iti home credit mo, mare. Kurang pa'y kiti dayjay, iti 500. Anya nga rudin ti ibayad ko iti linding kuno kasta? Makitangdan ka manan no saan mabayadan ti utang mo iti home credit. Nagandamot ti madadaal, dayta kuma ti pinanunot mo. Ay, jak amaw, kasla mabagtita ko. Una yun, tikas tanga itsura ang Betchay. Kas kalaalya. Maestri sa klauna yan, tatang. Kasla ak mabagtit. Agsarming ka, takitaim ti igit ti matam. Kasla na black ayan ka.
Sa anak ang makaturturog, tatang. Ay, talaga saan ka makaturog na saya at nukasta nga adot utang mo. Ang mga nuday tuyen ti ipatay ko. Anya, Madiprisak samot ta. panunod ka kidi ti wagas tapno makabayad ka. Di mo itarayan na, tautang mo ta. Ti utang, rumbang abayadan. Nubilang man tamatayak. Di ka man dita. Das na kunak itayang. Agpanunod ka iti wagas tapno makabayad ka. San man alita madipres ti sang kaiba ka? Sikat tinangarami ti kalukwan. Ita, iba ka, akasla ka madipres. Tatang. Awagam dagiti nakautanga. Iba ka mo inutom abayadan ti utang mo. Ewan mo tintiref bitchay. Inlakok, tatang. Sino tigim batang? Ti kaaruba tayo. Inlakok, ta isupay nga ibayad ko kadagiti utang ko. Kasta, nasaya ita. Tapnawanin ti pampanunutay. Wen, tatang. No ada ti umay agsingir dito'y balay, baga andak. Agbayadak tapno agtalnadan. Makapauma no inaldaw nga ada agsingsingir. Gusto nga minin, ti utang. Kontrolim ti bagim. No di mo kaya't ti may sagmak, anak ko. Kundi ka agbaling agraraman. Dayta kinagraraman mo, ti pa ka isagmakam kunak tumay. Ay, nawaw! Saan adakas ti umutang? Ngam no umutang ka, siguraduam akabailam abayadan. Iti kasta, awan to ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.